Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Chini manthai marnai. Marnai, marnai. हमारी मांगें पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। हमारी मांगें पूरी करो। पूरी करो, पूरी। Chini manthai Greater Tipraland. Chini manthai Greater Tipraland. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ni bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Bubagra ni bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Lekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Lekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Phan bachakha. Bachakha, bachakha. Bwrwi phan bachakha. Bachakha, bachakha. Sikla phan bachakha. Bachakha, bachakha. Bwrwi phan bachakha. Bachakha, bachakha. Chini manthai Tipraland. Tipraland, Tipraland. Chini manthai Greater Tipraland. Greater Tipraland, Greater Tipraland. Chini manthai Greater Tipraland. Greater Tipraland, Greater Tipraland. Tipraland bagwi thwi rwnai, jan rwnai. Greater Tipraland tubunai, tubunai, tubunai. Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Bubagra ni bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Ei Bubagra ni bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Bubagra ki! Bubagra ki! YTF ki! TWF ki! 27 tarikni simi tini sik jora tei bo bahai khe preparation naharwi kebengmung tora tong tabuksa jora tei je train journey khaimani bisingo. Yes, belai no hambai chini Tiprasa tai ha dophani bagwi dophano hamjak tongnai chini soyawi chubai tongnai chwngno norokni bisingtwi chwng chubajagwi tongo chini Kokborok media channel tai press media, social media norokno puila no hambai. Chwng thanai 27 tarikni simi chwng ongkhorjak. Delhi o chini Greater Tipraland no chwng sanwi chwng ah jaga sitting demonstration khainai. Chwng already tabuk phai sok paijak, already Kanpur gana o. Chwng around 1700 ni upor borok phaijak o jaga o. Chini kebengmung to kono kwrwi, kebengmung to chwng sai mano, kwbangma borok phaikha hwnkhe bises khainai ekta bugi rogo problem mano, tamni hwnmale khi swtwinani abo chwng line romlaimani abo kisa problem mano. Hwnkhe kunu somoyo borok train kaya rok borok bo phaikha na. Khaimano borok bo saimano train bai khe abo use khaiya nang abo hai bai khe train o bai khe samung khaiya nang borok saimano baksa saimaya. Hwnkhe kebo twi rok kom thangkha. Omo hai rok lama rogo khe chwng lama lama chwng bathagwi station wise chwng twi darwi tubuo, hwnkhe chini je pantry tongmani, bono clean khainai, khi nok swtwi nok beng poriskar khainai, tongma chamani beng poriskar khainai chwng omo hai khe khai twi phaio. Sudu chini ekmatro, chini train ekmatro busy jaga o, mo to busy route bwlai yang tong khe busy route o kisa somoi somoi chini aboni bagwi crossing rwnani bagwi kisa late wngo. Phainairokni bisingo je pura 13ta dabbani bisingo kebo sak hamya wngnairok to tong bahai information tong? Sak hamya to tausak porjonto chwng amai sak hamya kuno nukya kho kintu. Phiyaba kebo ba wak mangso chakha ba tok bahan chakha hwnkhe okhlai chanai bo tongo. Abo hai kisuta vomiting wngkha, ba over bisi chai khip gana, ba kom chakha kebo twi nwngya rok tongkhana, khe abo kisa gas rok problem mano, ba kwpamani masa masa kwpa khana, begar rok wngwi bohok rok. Aboni bisingo norokni phaising tei medical team rok bahai report? Chwng sinoro chwng already tabuk medical o chwng oro doctor tubui phaiya, chwng medical team hwnwi maya bono, chwng first aid hwno, first aid sinoro chwng medicine already chwng collection khai tongo. Hwnkhe chwng Delhi sogwina to chwng tai bisi kwrwi kha, chwng Delhi sogwi paibo chwng ah jaga ek dui din phano tongthwng, chini medical team tongnai, jeta first aid, bishes khainai bohok samani, bohok deramani, bokhorok samani, kwbamani, amtwi bithi rok chwng arrange khai tongo. Okay, okay. Stop khaigadi. Priority rijakmani yagulo 27 tarikni simi tini sak jora tei YTF ni president already Delhi sogwi khe chwng chini thini koktwma tongo. Tabuk bo bahai preparation najak kha, bahai khe kunu communication da wngkha? Belai hambai. Chwng saimankha ba nukkhana norokbo, chwng thangnai 27 tarikni simi lama laimani chini Tripura ni simi. Tabuk jora tei chwng Delhi kasa kasi sopaijak. Haiphano chini president, YTF ni president, bini sak sisa haimani bagwi bo tini chwngbai baksa phaimaliya. Haiphano bo tini o khnakha bo Delhi o phai sokphaijak, bo kubun lama tei khe bo thangwi sogwikha. Hingkhe abo hai kheno ah jaga o kwbangma chini jara youths rok, bishes khlainai 27 tarikh o jara chwngbai baksa phaimaliya. Borok bo tini ano onek jon phone khaikha kwbangma borok rok je chwng Delhi o sabai communication khainai hinwi. Abo hai kheno ang chini je Delhi unit ni president, chini YTF ni James Debbarma, ang bini contact number rok rwui rwbaikha je phai sokphaijak rokno. Hingkhe abo hai kheno ah jaga o chini Ambedkar kaisa aro hostel tongo. Hingkhe ah jaga o chini thutai rok bebak no arrangement wngjak. Chamung rok bo chwng ah jaga o thang kheno chwng ah jaga chai manlainai. Chini overall chini management ba chini arrangement abo belai kheno kaham kheno ah jaga khlaijak tongo. Aboni bai kheno uanana kwrwi. Tamo khe ba chwng obono chwng sanani muchungo chini jara bishes khlainai je thaising swngmani chini YTF rokno bishes khlai priority rwjakmani a kok wngkha bo haino je bubagra bo abono naio je chwng jara young blood, bishes khlainai chwng jara sikla boyes ni borok rok chini je young blood bai chwng Delhi o jodi no khorang tisakha hwnkhe chini biswas, bubagrani biswas je chini Greater Tipraland je chwng nangwi tongmani, je chwng sanwi tongmani abo Delhi ni sorkar, chini Narendra Modi, Amit Shah abo ma khwnanai, abo hai kaisa bini biswas tongo, aboni bagwi YTF rokno belai khe bo priority rwmani abo hai khe chwng nukjago. Even abo hai kheno chwng bubagrani je asano, abo hai kheno chwng chini samung bai, chini khorang tisama bai, chwng Delhi o, chwng Tripura simi ya, chwng tabuk lama o bo amo hai kheno chwng jotono khatung khajaklai chini bubagrani khorangno, bini je bubagrani mungno chwng long live khlai chwng jotono chiriklai thansa khlai chwng phailai tonglaio. Tei Delhi thangwi bo chwng amo hai kheno chwng khlai phunuknai, a biswas chini youth rokni proti ani tongo. Moni bagwi ang norokni bisingtwi kok no kwchangna muchungo ang haino hai jara phaimaya tabuk bo chini Tripura o tongwi tongnai borokno bo ang koinai social media ni bisingtwi phano norok jodi nugwi tongkha khe abono norok support khlaina wngthung. Tamoni bagwi chwng belai o jora o nangwi tongkha chini Greater Tipraland, chini last hope obono tongsio. Moni bagwi chwng jotono tabuk thansa wngna nangsinai, thansa khlainai. Oro phaimaya phano chwngbai baksa, nogo tongtwtwi phano chwngbai baksa thansa khlainai khorang yachagwi tongsoknani bagwi norokni thani bo ang, norokni chini takhuk tei bukhukjoni thani bo koimung narwkna muchungo. Hwnkhe sogwimani yagulo bubagra khe i thangnairokno jotono lamsoknani kok da tong Anand Vihar je station o? Abo chwng khnakha bubagra ah jaga tongsoknai. Chini already chini kaisa team sokpaijak tongo, chini senior rok team kaisa tongo, chini EM rok bo baksa sokpaijak tongo hwnwi chwng khna hoka. Bubagra bo chwngno lamsoknani bagwi bobo already ah jaga o prostut wngjak abo hai. Hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Hambai.